Pawlpi kem siapa khat dam loin zato pai in dam zo lo. Dawi aisan theite kiangah pai. Bum hi cih tawh Kawlte phungzite kiangah pai hi. Tawmvei hong nuamtuam vat hi. Hih siapa gamtatna pawlpi mi pawlkhat in a theih uh ciangin, "Sia aw, bang hangin bum lehna dawi aisante kiangah pai na hiam?" ci uh hi. Siapa in bangbang hitaleh dam loh laitakin dam theih nading lampi om bangbang ah pai kul hi. Nak ngaihsut kei un, mawhna sangin Pasian hehpihna lianzaw hi. Ka dam khit ciangin Pasian kiangah mawhmaisakna ngen ning, ci-in dawng hi. Damsiang takin kikhawm man lo, Pasian kiangah mawhmaisakna ngen nai loin a sawt lo khat ciangin dam loin siapa hong si hi. Lai Siangtho tawh kituak diam? Sia khat in hih bangin a gamtat huai hiam? Sia khat in pawlpi mite kiangah hih bang dan a cih huai mah hiam? Mawhna sangin Pasian hehpihna lianzaw hi cih tawh thu hilhhilh huai mah hiam? Thei gige in Pasian ze-et, Pasian tobawlin mawhna bawlbawl huai ding hiam? Hih thudong pen i lunghihmawhna hih a thudotna panin ah kimu thei hi. A muhsa thu khat tungtawn ah hong dong hi ngel leh kilawm in, ahi takpi ahi a leh hih pastor pa pen a min pua pastor pawlpi kem ahi hangin ah, a khun a yi tama thupha peuhpeuh i na sem ding, thupha peuhpeuh zong ding, a lemlemna pai ding cih lungsim a nei hi a, lungsim kip, upna kip nei lo hi. Piangthak taktak hileh hih bangin a gamta diam cih ngaihsut huai ka sa hi. Bang hang hiam cihleh pianthakna i cih pen vantung tun nading cih bang mawkmawk bek hi lo a, i nuntakna, i ngaihsutna, i muanna khempeuh Topa tungah i koih hi a, ka nuntakna khempeuh, ka lungsim, ka pumpi nang a hi, nang ka Topa hi teh, nang deih banga kei a nungta hing ci a, a nungta ding hi ta hi, nang kei hong honpa ka Topa hi ci a, a ki-ap a um i hi hi. Tua hi in, ka dam kei leh zong Topa kei nang a hing, ka dam ciangin zong nang a hing, ka sih ciangin zong nang a hing ci a Topa a ki-um ahi hi. Aman zong ei a ding a hoih pen thei a, a hoih pen in hong bawlsak den ahi hi. Tua hi in amah tua banga i up ding kimlai upna, ama tung pan pialkhia in midang khatpeuh um, midang khatpeuh kiangah huhna ngen, ahih kei leh pasian dang khatpeuh va huhna va ngetna cih pen a taktakin milim biakna hi a, i Topa nusiatna ahi hi. Tua hi in a khun i yi tama i cih mah bangin ah, a lem zawhzawhna pai thei. In kisam leh, ahih kei leh a kidong bang hileh maw, na Topa nial inla, na cidam ta hen ci leh nial kha ding hi. Na Topa nial inla, na hau mahmah ding hi ci leh nial kha ding hi. Ahih kei leh na Topa na nial kei leng kithat ding hi ci leh nial lo peuhmah ding hi. Bang hang hiam cih leh hih dam pak nading, dam phial ta leh zong a sawt lo a, hih i pumpi a si ding hi leh la, tua a ding peuhmah ngaihsun zo lo a, dam nading ahih nak leh Pasian a nusia ngam cih pen a khun a yi tama taktak hi a, upna tawh a kalsuan hi lo hi cih kimu thei hi. Tua ahih teh hih bang pastor nei khatte zong hamsia ka sa a, a pastor mah pa mahmah zong hamsia ka sa hi. Thudong pen in ah hih tawh kisai a thu li hong khilsuk in ah, a thudotna lite en suksuak lehang. A masa penpen ah sia khat in hih bangin a gamtat huai hiam ci. Tua bel kidotna vet bang a om lo cih ding hi. Sia cih thadah pawlpi mi thu um khat ahih nak leh hih bang a gamtat ding hi lo hi. Lai Siangtho sungah Thuciam Lui lai bang en lehang, Israel-te a makaite, a siampite cih thadah, a Israel minam sungah cih thadah, a Israel gam sung limlim ah hih bangte a om loh nadinga Pasian in thu a piak hi a, a om khak a leh suang tawh den lop ding, nawh hawlkhiat mang dinga thu a piak liang ahi hi. Thuciam Thak sungah zong hih dawi ai tawina hong gen mah a, tua pen thu um lote i tatzia hi ci-in hong gen hi. Tua banga ahite, tua bang tawh a gamtate, vantung gam ngah lo, luah lo ding uh hi ci-in Galati a lian 5-na sungah hong gen hi. Tua hi in Galati a lian 5 neu 20, 21na kimu thei hi. Tua hi in pastor khat, ahih kei leh sia khat hih bang gamtathuai hiam? Gamtathuai peuhmah lo hi. A nihna ah pawlpi mite kiangah hih dan a hilhhuai hiam? A gamtathuai lo khat pen hilhhuai lo cih pah ding ahi hi. Tena i gen mah bangin pawlpi mite tungah hilh ding cih tena hih bang peuhmah i pawlpi sungah i gam sung nangawnah a om kei leh ci-a Pasian in Israelte kiang thu a piak kim lai a bang cihna laizangin i pawlpite kiang hih bang hilh ding i hi hiam? Hilhhuai lo hi. Paul in hehpihna thu tawh kisai genna ah i mawhnate lian mahmah hi. Ahi hang Pasian hong hehpihna lian zaw lai hi. I mawhna tam semsem, Pasian hong hehpihna tam semsem hi. Tua hi leh Pasian hong hehpihna a tam semsem nadingin mawhna i bawlbawl lai diam? Bawl buang lo e. Bawl peuhmah lo e. A bangci dinga tua mawhna pana suahtakna a ngah, mawhna a sihsan khin, mawhna a nusia khin pa, mawhna sung kibawlbawl thei ding hiam ci ngiat hi. Tua hi in hih banga gamtatna, hih banga mawhna tatziate sungah i kibual a phamawhsa lo a i om pen Pasian i neih loh man, i pianthak loh man zong hi kha thei ding hi cih hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Mawhna sangin Pasian hehpihna lianzaw mah hi. Ahi zong lianzaw hi teh i ut tua dan i hih diam? Hih peuhmah lo e. Tua Pasian hong hehpihna a tel taktak, Pasian in mawhna bangzah ta mudah hiam cih a tel taktak pen in, Pasian hehpihna a khan nadingin mawhna semsem peuhmah lo ding hi. Mawhna bawlbawl peuhmah lo ding hi cih Lai Siangtho tungtawn mu thei hi hang. A lina, a dotna lina ah thei gige in Pasian ze-et, Pasian to bawlin mawhna bawlbawl huai ding hiam? Hih zong bawlbawl huai peuhmah lo ding hi. I theih lohte tungtawnin i theih lohte i sep khak ciangin a kisuang mah hanga i theih kik teh, Topa tungah mawhmaina ngen mah hi hang. I theih pipi i sep khak zong om mah ahi hang, tua sungah kibual a tua va sem kha kikkik cih pen piangthakte i tatzia hi limlim lo hi. Thuciam Lui bangah a lamdang gige khat bang om hiam cih leh, biakpiakna a huam in nampi nga om a, a masa penpen in haltum biakpiakna ci-in Pasian tungah lungdam kohna, Pasian tawh kipawlna a tuamtuam min nei a, tua tawh kisai in ganhing kuamah in ne lo a vekin haltum in tua tawh biakpiakna pia uh hi. Meihal biakpiakna, haltum biakpiakna hi. A nihna a kilemna biakpiakna ci-in kilemna biakpiakna tawh kisai Pasian tawh kilawmtatna, Pasian tawh kilemna, Pasian tungah lungdam kohna hi a, tua pen biakpiakna kipiak ciangin siampite in zong ne in, tua ciangin biakpiakna piate in zong ne hi. Tua khit ciangin khialhna biakpiakna om a, tua khit ciang mawhna biakpiakna zong om to lai hi. Tua tegel bang en lehang khialhkhakna hanga biakpiakna, ahih kei leh mawhkhakna hanga biakpiakna hi a, tua tawh kisai biakpiakna bang a piak uh teh a piate bang a sa bang ne kha lo hi. Tua hi in tua khialhna biakpiakna, mawhna biakpiakna cihte pen khialhkhakna, mawhkhakna hi a, theipipi a khialhna adinga biakpiakna Thuciam Lui ah om lo hi. Tua hi in thei gige sa a, hih suk ziau ning e, ci-a i om ziauziau pen a taktakin Pasian i zangkhai ngaihsutna hi a, Pasian i awlmawh lohna, i thupi sim lohna, Pasian hong hehpihna i neusekna hi a, Pasian i, bangci a, Pasian siangthona a awlmawhsak lo, a ninsak i hi hi cih zong kiphawk huai mahmah hi. Tua hi in a beisa in i tua ci gamtat khak leh zong kisik kik a, Topa zuan a, tua bangin i om nawn loh ding Pasian deihna hi a, tua khit ciangin pawlpi mite tungah hih bang hilh ding cih tha ei ngiat mahmah i hih khak a leh kikhel ding hi. Pasian hun hong pia lai ahih manin kikhel a, mawhnate nusia a, tua mawhna sungah kibual kikkik lo a, mawhnate lakah zong hih dawi aitawinate, bum lehna cih a tuamtuamte peuhmah sukkhak het loh ding nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Thungen thei a kici pawlkhat in na natna pen hong kibum hi khawng ci mawkmawk uh in, tua bang thungen theite Pasian kiang pan hong pai hi lo hi cih zong i phawk ding thupi sa ing. Topa in hih dotna i dawnna thupha hong piaksak ta hen.